Nyob zoo rau cov niam txiv sawv daws, hnub no ces tus muam thiab tus yawm yij nkawd ua nkawd tus me ntxhais plig, nkawd tso nkawd tus me ntxhais plig os. Ces tag kis no ces yuav txhuv nqaij los ua mov tos tshais noj. Kuv tus thaub, kuv tus txiv thiab tus yawg laus no nkawd tso nqaij ua tshais noj na. Tag kis no sawv daws ho los nrog peb saib, los nrog peb ua os. Ob tug no txhuv nqaij. Ob tug no ua mov na, cov tim no yog cov niag ua mov. Tom no yog qub mov ces muab hlawv pliag rov qab muab cub dua. Cov no yog lub qhov cub cub mov, cub mov, cub mov rau pem no. Ob lub qhov cub no ces lub pem toj no cub mov, lub nram no na, hau zaub, hau zaub, hau nqaij lub nram no na. Lub tsw mov no zoo, lub tsw no zoo cub mov kawg. Los tsaug zaub na, tsaug zaub ua tshais na. No ces tus muam thiab tus yij nkawd tus tso nkawd tus me ntxhais plig na. Hau zaub na, tsaug laij ces coj los hau. Ntshe mam muab rau wb. Daim twg loj ces kav tsij pov kiag lub cas ntawd ces yus li lawm. Ces rau li mov ces yuav noj mov na, noj tshais rau mam li rov qab pib ua hauj lwm dua. Sawv daws los nrog peb noj tshais. Cov txiv neej noj qhov no, ua mov no rau cov txiv neej noj ces noj tshais tso mam li rov qab pib ua hauj lwm. Lub kauj plig nyob hauv no na. Tus me ntxhais yog tus no. Tus me ntxhais yog tus no. Ib tug mus tab laj los txog mas niam yuav noj hav npawj, niam yuav noj txiv, yuav haus mis. Ob lub nkaus na. Niam yuav, niam nkawd txawm no ib leeg yuav noj qhov twg los kuv nkawd noj qhov twg. Tshiab me ntxhais. Txiv ntoo. Yuav no los rau ntxhais, peb loj li no, ntxim ntxim hlub kawg li os. Noj mov tso zom zaws, tso zom zaws. Cov txiv neej noj sab tod ces cov poj niam noj tus no, rau no rau cov poj niam noj, nrog peb noj tshais na. Nrog peb noj mov, no npaj ib tag kis no ces tshiab tshiab noj tshais. Los na, noj mov, nrog peb noj tshais, noj mov ntxim qab kawg. Cov zaub ua mov nyob ntawm no. Ntawm no yog ob tug niam ua mov. Nkawd cas neb tsis nrog peb noj a? Nrog peb noj ke qab mas. No yog ob tug niam ua mov. Ntawm no ces lawv xuas tau kev plhov npua, tsis los zoo ces lawv xuas tau kev coj los plhov li no rau kom sub thiaj li tsis muaj muaj plaub. tshais ces tsam no yog ho muab sua tav su lawm, tshaib tshaib plab ces yog ho los noj su thiab khaub zeb no. Nyob no ces los noj su dua, rooj tsis txaus ces rov qab muab rau rooj ntxim los noj su na. Los noj su, tag kis no noj tshais tag ces yog noj su ib pliag zoj no ces yuav rov qab thiab, tej zaum yuav yog li 2 moos 3 moos ntawd. Peb noj su na. Ntxim qab kawg na, los nrog peb noj. Hnub no ces los noj me ntxhais pluas mov tu mus. Rov qab rau qhov no rau poj niam noj. Txiv neej noj sab tod ces poj niam rov qab noj mov sab no. Tsis tsam no tshav kub kub kawg li os, cov niam cov txiv. Tsam no tshav kub kub kawg li os, tsam no ces tab tom tshav kub kawg. Los nrog peb noj su tag nrho cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws na. Ntawd na. Ntawd ces ib pliag ntawd kub tag ces coj mus. Ntawd tag no ces yuav dawm kauj los. Ntxim hlub heev li lawm. Tshuav tsuam ntsa no ces yog me ntxhais Laim tshuav. Tawm pais na, coj tus muam thiab tus yij nkawd tus me ntxhais coj mus cov kauj ces yuav xa nws mus tsev na. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, ces kuj yog ib txoj kev tu siab os. No ces yuav xa tus me ntxhais nws mus nws vaj nws tsev, mus cog nws niam nws txiv os, no ces sawv daws yuav tsis pom nws na. Tag nrho tiam no tsis tau ntsib nws, tsis pom nws ntxiv los peb los saib nws li no xwb ntshe tag tiam neej no yuav tsis tau pom tsis ntsib nws ntxiv lawm na. Tus tub koj na, tus ne, tuaj koj tus ne. Kuv seb tuaj mus tom pob tw tsis pom lawv xwb. Tuaj ntawm neb siab. Kuv tsis tau hais kom koj txhob maj me. Hau, tsis muaj kas kov tes, kov tes. Tsuav koj los twg na, koj los twg na, koj mus twg na. Tso lawm koj, tso lawm koj, tso lawm koj. Koj twb tsis tshem, yuav pais. Muaj los. Tshem tawm, tshem tawm thiab. Siab tsuav lawm. Sib kom sib zog. Niam twb tsis tau mus ntxhais tej cas laib. Txhob tsis ob lub kiag. Kuv yeej hais nws tias txhob maj lawm, txhob maj kiag os. Txhob maj kiag, txhob maj kiag, txhob maj Ua nkhaus cawv los tom no. Ua li ntag lawm tsuas. Yog kawg. Ua kom neb ua cawv. Tej hlo hlo no. Ces yog hau txog. Ua cas hais paub kiag lauj. No xwb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nkawd me ntxhais nkawd mus nkawd vaj nkawd tsev na, tais no tsis pom nkawd li na. Los xa nkawd mus tsev txog no xwb os. Nkawd pais ces peb rov qab mus tsev na.